last warrior standing. South Asia, morning mist day. Destination confirmed. It's the battle of the century! Fight! And the battle continues! Fight! Over till it's over.
KO! What will happen now? Fight! What we've been waiting for! The ultimate battle! The scales have tipped!
battle continues. Fight! The first kick is under control. Peek! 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 Pe